Battle of Bands, Battle of the Bands ta tumando lugar 21 di februari djabièrnè den e parking lot di postkantoor. Entrada lo ta net tegenover mini market banda di postkantoor. Caminda tres banda tambe, un pa un, banda pa banda, hit pa hit contra di otro musicalmente. Aki nan tambe haya Youth Extreme, Tsunami, Groove Masters tambe bataya hit pa hit contra otro y e publico lo dicidi ken ta gana e bataya. Ta aki ta danki na Amstel Bright cu ta hunto cu nos, tambe tin food court, tambe tin suficiente seguridad pa tur hende, cu ta invitando tur hende pa bin hunto cu nos, bin cuminsando pa 8 or, bin goza. Tickets ya caba, prome round a sold out di 5 florin, tin na 20 florin, ariba pay.away cu mi cumpra y bin enjoy hunto cu nos, the Battle of the Bands. Mi kier informa cu tur hende por bin cu nan mes un ice jug, poniendo enfasis riba bashi. Anto bra nos lo bay tin benta di caha di cerbes. Dus pa esey pa facilita pa e publico por cumpra di un solo biaha, sin di mester di tuma hopi tempo den rij na bar, pa nan por disfruta al maximo di evento. Paso un biaha cu e banda nan cuminsa toca, nan lo ta tocando tras otro, loke nos tambe ta haci ta facilita cu hende nan por cumpra. Nan por bin cu nan ice jug y cumpra asina un cantidad di cerbes, caminda cu nan por bay, sinta y disfruta di nan evento. Banda di esey tambe mi kier informa cu nos lo tambe tin un premio tambe pa e ice jug mas creativo y mas bunita decora. Esey nos lo saca e ganador e anochi ey, cu lo gana un bunita ice jug di Amstel Bright y tambe cu un kit, un carnaval kit, pa asina e por disfruta di tur evento na carnavalesco venidero. E prijs di alcohol lo bay tin descuento of ta keda normal? Nos lo tambe tin un prijs hopi familiar aki pa asina tur hende por tin un oportunidad pa bin disfruta di un anochi ameno cu tur banda y tambe por disfruta na prijs, un prijs hopi accesibel. Mi invitando tur pa Battle of the Bands, djabièrnè, Youth Extreme, Tsunami, Groove Masters, Battling It Out, hit pa hit, banda pa banda, entrada 20 florin so, pay.away of na porta. Come on, come all, come have a good time. Na final di dia, Soca wins. Di ki ora pa ki ora horario evento aki ta? Evento cuminsa 8 or, porta habri 8 or, evento mes ta cuminsa un poco mas despues, nos tin animacion tambe di DJ Devin y DJ Eli, y tambe diferente otro sorpresa durante e anochi. E programa pa start 8 or, caba 2 or, 2 or di madruga, djasabra.